2014 сыллаахха Варвара Николаевна көҕүлээһининэн Таатта улууһугар музыкальнай салайааччылар методическай холбоһуктара үлэлээбитэ. Бу холбоһукка биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, үлэбит уопутун атастаһан, бэйэбит билиибитин чиҥэтэн биһиги үлэбит үүнэн-сайдан барбыта. Биһиги Варвара Николаевнабыт 2014 сылтан саҕалаан Таатта улууһун бары музыкальнай салайааччыларын түмэн, улахан түмсүү тэрийэн айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьар. Түмсүүбүт иһинэн «Музыка для всех» программаҕа олоҕуран араас таһымнаах куонкурустар, мастер-класстар, семинардар ыытыллаллар. Варвара Николаевна ыытар үлэлэрэ музыкальнай салайааччыларга биһиэхэҕэ, үлэбитигэр-хамнаспытыгар улахан төһүү күүс буолар. Биһиэхэҕэ эдэр салайааччыларга Варвара Николаевна куруук үтүө холобур, сүбэ-ама буолар тутаах киһибит буолар. Варвара Николаевна биһиэхэ саҥа эдэр үлэһиттэргэ сүбэтэ-амата элбэх. Биһиги кини класс, мастер-класстарыттан арааһынай пособиеларын, методичкаларын көрөммүт бэйэбит эмиэ элбэҕи саҥаны билэбит. Кини оҥорбут үлэлэрин көрөммүт үлэбитигэр туспутугар туһанабыт. 2015 сыллааҕы тэриллибит республиканскай музыка кэрэ эйгэтэ түмсүү быйыл 5 сылын туолар. Бу түмсүүнү Варвара Николаевна иилээн-саҕалаан үлэлэппитэ. Бүтүн республика музыкальнай руководителлэрин түмэн олус таһымнаахтык үлэлии-хамсыы олорор. Варвара Николаевна көҕүлээһининэн сылын аайы Илин эҥэр улуустар музыкальнай салайааччылара түмсэннэр араас хабааннаах тэрээһиннэри, семинардары үрдүк таһымнаахтык ыытабыт. Быйылгы түмсүүбүт аныгы үйэ ирдэбилинэн онлайн нөҥүө ыытыллара былааннанар. Варвара Николаевна биһиэхэ музыка кэрэ эйгэтигэр саҥа үлэлээн эрэр эдэр специалистарга куруутун күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар. Кини сүбэтинэн-аматынан биһиги ситиһиилээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлиибит. Үрдүк таһымнаах үлэтигэр бэриниилээх, түргэн-тархан туттуулаах, туохтан да толлубат, булгуруйбат дьулуурдаах састыҥ салайааччыбытыгар эҥкилэ суох эрэнэммит киниэхэ үлэбит тахсыылаах, үлэбит инникилээх. Варвара Николаевна общественнай үлэнэн утумнаахтык дьарыктанар. Ол курдук кини Таатта улууһун уһуйааннарын муусукаҕа салайааччыларын методическай холбоһугун, республика уһуйааннарын муусукаҕа салайааччыларын музыка кэрэ эйгэтэ түмсүү салайааччыта, кини салалтатынан быһаччы тэрээһининэн улууска муусука салайааччыларыгар араас темалаах семинардар, маастар-кылаастар, эдэр коллегаларга методическай көмөлөр ыытыллаллар. Тиһигин быспакка ыытыллар үлэлэр түмүктэринэн буолар 2017 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт республиканскай сельскай педагогическай ярмаркаҕа Таатта улууһун методическай холбоһугун «Школа музыкальных руководителей» бырайыага иккис миэстэни ылары ситиспитэ. Варвара Николаевна ИРО ИПК-ны кытта ыкса ситимнээх сыһыаны олохтообутун түмүгэр республика музыкальнай салайааччыларыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Биир оннук тэрээһининэн музыка салайааччыларыгар уонна учууталларыгар ыытыллар «Музыкально-дидактические пособия для детей дошкольного и школьного возраста» диэн республиканскай фестиваль көрүү быйыл төрдүс сылын ыытыллыбыта. Маны сэргэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээн республика музыканнарын үлэлэрин опыта бэчээттэнэн киэҥ эйгэҕэ тарҕаныылара буолар. Варвара Николаевна Илин эҥэр улуустар муусукаҕа салайааччыларыгар аналлаах «Музыка собирает друзей» семинар-практикум автора. Бу семинар сылын аайы көһө сылдьан ыытыллар, быйыл Чурапчы улууһугар төрдүс төгүлүн үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Варвара Николаевна бу ыытар тэрийэр үлэлэрин сыаналаан, культура министерствотыттан, ИРО ИПК тэрилтэтиттэн, Союз педагогов-музыкантов Республики Саха-Якутия региональнай общественнай тэрилтэттэн, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын үөрэҕин управлениеларыттан, Уус Алдан, Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын музыкальнай салайааччыларын методическай холбоһуктарыттан махтал суруктары туппута. Варвара Николаевна бу сыллар усталарыгар педагогическай үлэтин сыаналаан, республикаҕа араас конкурстар түмүктэринэн түөрт төгүллээн «Лучший руководитель», «Преданность профессии» анал ааты сүкпүтэ. Улуус үөрэҕин управлениетыттан сертификат признания общественности туппута уонна «За вклад в развитие образования Таттинского улуса» бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Уулатар, сыллата талана арыллар, уһуйаҥа оҕолор сахайдаллар, эн музыканы үөрэтэҥин.